Asiniro hama dihamu dohot damena sian debata ama. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Barita nauli nataripar dopak kita di bagasan partikian di Bornginon di partangyangan natapatupa. Tarenet sian Matius biddu 10 sada mamuka sian ayat 25 rodi 27. Songonon ma padok nadisi takas mata pai hutihut. Uzuima di dok Yesus hatana songonon hupuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoon. Ala di tamat di koko hatai sian jolo niakana pistar dohot nama roha. Gabe di papatar hoi tuaka siod di honoton. Olo amang aido di halomohon roham hian. Saluhut nai nunga di pasahat damang tuau. Asadang adong natumadda anak kiduk kon ni amai. Amai pe dang adong natumaddai ia soholan anaki. Akup ni na pinodaan ni anaki mangihuton lomoni rohana ima sahatna. Dihamu amang dohot tamoinang molo gabe sarobbang hadirion taringot tu pangatusion ni zolma. Tuhata ni debata dohot tunamanadda debata tu hadirion ni parhapistaran na adong di Portibion boy do gabe mago situhu manang unok ni hadebatao ni sadiri. Jalalaus boy do gabe hobar tu malo-malo ni zolma. Jalalaus boy do gabe hobar tu parbue ni pikiran ni zolma. Tu hapistaran ni zolma. Laho mangatusi ulaon hakomion dohot hadirion ni debata. Alani amang dohot tamuinang tuturikot do hapistaran. Jala di dok tu hatta asa tatuhori hapistarani. Jala ikot do hita marhoi-hoi lapatukon hapistarani asa gabemian bahkan suksuk dihadirion niaka yanak kota. Alaidang boy hita marpangodianan. Tergantung tu hadirion ni hapistaran nataputihi jalan nataparsiajari adorang tajaloi di ngoluta di Portibio. Di damang dainang na hinaholongan adong do perdebatan nabuni dihadirion ni turpukon taringot tu pikiran natubu di bagasan Yesus dohot pikiran natubu dia kahalak napistar manang didok mai kaum intelektual ni halak Yahudi. Jalalos marhadomuam mai tuak kahalak si boto surat parise dohot lan akana asing. Nama katidak ko dirina mangatusi dohot makanguluhon hadirion ni debata, uhum ni debata, hata ni debata di bagasan pardalanan ni ngulu ni nasida. Alaidung ubuk tu hadirion ni Yesus manang tu hasituhuon ni Yesus naro songon sada pasu-pasu di hita, songon sada anugerah di hita, songon sada sileo-leo ni debata dopak kita. Daktar jalo ni nasida hadirion ni Yesus. Songon anugerah. Sileo-leon natung macay arga na pinasahat ni debata tu hita tu nasida asa malua hita. Sian boban naborati ima dihadirion ni usaha na marharoroan sia dirita. Marhite na mangulahon patik, marhite sa pitor hita dia dopan ni debata. Alay dang tolapsa. Manangdang tarulah hita, manangdang tardungdung hita.
Di hari Minggu naneng ro masuk mahita tu Minggu Trinitatis. Manang tu Minggu hasitulu sadaon ni debata. Memang amang doho tamu inang menyangkut tu pangatusion natakas boy tarjaloroha dohot pikiran imataringot tu hasitulu sadaon ni debataon dada murah. Jala meragam do ketentuan manang keputusan Nabi Nain ni ganup huria obartu aliranna lamangatusi hasitulu sadaon ni tuhatai. Adong nama dok pulik do hadirion ni ama tu anak. Pulik do hadirion ni ama anak tu tot di perbadia. Jala natuluon ima pribadi na berdiri sendiri. Jala memiliki tujuan hakikat dohot pekerjaan juga sendiri-sendiri. Pangatusyo tataringot tusia mang dohot tamu inang sadado nasida. Satu hakikat. Tetapi mereka memiliki 3 fungsi. Tetapi mereka memiliki 3 peranan. Sada do zolma. Alai adong do hosa di bagasan hazol mauni. Adong do pamatang manang daging di hazol mauni. Adong do jiwa manang toddi di hadirion ni hazol mauni. Dang tersirang toddi tu daging. Dang tersirang toddi daging tu hosa. Satu kesatuan doi. Tapatudos tu songot sada tes manis. Molo tajalo tes manis di sada kode. Dakya disirak-sirang aekna bubuk tehna dohot gulana. Kalau kita meminta air teh atau teh manis, dia sudah mencampurkan ketiga bahan tersebut. Air, gula, dan juga bubuk teh. Dan itulah yang disebut dengan teh manis. Dungadong pernyataan ni Yesus, ibana songon Mesias, natinongos ni debata tutonga-tonga ni pertibion, laho pasauton hadirion ni hajol maon, tu situhu ni hajol maon na tutu dimulanai. Tole mah hitatopa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota. Odo naing paulakon ni debata. Aidung madebu hadirion ni jolma tudosa. Dang mian be rupa ni debata. Toppa ni debata. Dang mian be di hadirion ni jolma. Padohan ni turpuki di episteli jalalos sekaligus nagabe jamita tuhita sitangi honota tu hari Minggu nanengro tolema hita toppa majolma napatuduhon hasadaon ni debatado nasida disi hita toppa dang didok hutoppa. Jadi tarajumi do amang do hotamu inang didiki di toppa debata hita nungamian hadirion ni ama nungamian hadirion ni anak nungamian hadirion ni toddi porbadia di bagasan kita. Alayala proses perjalanan kehidupan ni jolmaon menuju tuhapolinon na pinarhagiot ni debata asa sumuang hadirion ni jolmai tole mah hitatoppa majolma tumiru rupatta tudus tu pangalahota. Berlangsunglah proses itu di dalam kedatangan Kristus. At sugari dang madabu hita tu dosa. Dang adong pola rikot di hita Yesus. Sugari dang madabu hita tu dosa. Dang rikot pola toddi pangajari pangapuli di hita. Ima hadirion ni haroro ni toddi porbadia. Alani amang doho tamu inang adong do kurang lebih 610 pasal-pasal aturan keagamaan na berhubungan tu hukum Taurat. Naginolom ni halak Yahudi. Jala aturan manang pasal-pasalon ini adalah selalu diwartakan dan ini menjadi patokan kebenaran
menyangkut soal kehidupan iman kepercayaan mereka kepada Tuhan, apakah mereka benar atau tidak, apakah mereka layak atau tidak. Talupdo na sida mang nadang. Sialani kesimpulan ni kaum intelektual ni halak Yahudi, Saduse, si boto surat Parise, tidak ada jalan keselamatan yang lain kecuali dengan mengerjakan hukum Taurat. Jaladang tarjaloni nasida anugrah, dang tarjaloni nasida trinitatis, dang tarjaloni nasida hadirion ni hasitulusadaon ni debata. Mereka tetap mengatakan jalan keselamatan bagi kami adalah kepercayaan yang sudah kami warisi dari nenek moyang kami, yaitu adalah berpatok kepada kepatuhan kami terhadap hukum Taurat itu sendiri. Tidak ada anugerah, tidak ada Allah yang telah menjadi manusia, tidak ada kematian, tidak ada kebangkitan. Alani amang doho tamu inang laus marhitei boy do tabai panipuli danga dong pangokuhonon tu hadirion di nasida taringot tu hagaleon na jaladanga dong panadayon di diri di nasida namadok na soboy pitor nasida anggo soholan mangasakon haluaon na pinasahat ni debata dirajumi rohani nasida boy do nasida pitor boy do nasida badia boy do nasida talup gabe pangisi ni harajaon na pinarade ni debatai holan marhite usaha ni nasida sendiri. Atau ngamang doho tamu inang molo jujur hita tu hadiriota memang boy do hita pitor, memang boy do hita badia, memang boy do hita taluk. Tidak ada manusia yang benar, dan pada dasarnya telah kehilangan kemuliaan Tuhan. Rom 3 ayat 3. Orang yang menganggap dirinya benar dengan usaha untuk melakukan hukum Taurat sempurna dia lakukan dalam hidupnya, itu sama halnya dia menyalibkan Kristus untuk kedua kali dalam kehidupannya. Galatia 5 ayat 1 rodi ayat 5. Jehalak namadok dirina pitor marhite na mangulahon patik nama parsilakon hadirion ni Kristus do padua halihon ibana disi. Atau ngamang doho tamu inang marsiajar majohita maparsilako diri tanuain asamian hadirion ni Kristus na tarsilangi di hita unak pagi jakuro hatta unak taripu sudena adongi di hita ipaluahok kita unak taripu kemampuan intelektual ta dihina malotta makatai dihina gudang ni pardonganotta do lana kana asing na tarazumi ina gabe tukot panukuli dihita asalam denggan sejahtera dihargai halak kita di Portibion gabe ita pangasakon amang doho tamu inang itu sangat dangkal jala pejit doi nabui patauhon hita mardalan sikop sempurna bahagia di Portibion. Alani do amang doho tamu inang iban na macay bagas tangiang ni Jesuson. Ujui madidok Jesus hatana songonon hupuji huamang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoon ala dita modik koko hatai sianjolo ni akana pistar. Dohot namar roha. Gabe di papatar hoi tuakka siod di honoton. Dak porlu hatani debata tuakka halak si gijang roha. Tidak perlu. Dan dia tidak akan menemukan kemisterian di situ. Dan dia tidak akan menemukan kemujizatan di situ. Dan dia tidak akan menemukan apa hal yang begitu dahsyat berlangsung di situ. Jadi tapi amang molo sota patutoru do dirita majakon pangaramotion panggonggomion panugunuguon cara ni debata membentuk keberadaan kehidupan kita. Amang dohot tamenang satabi tang napajumpak kita. Dohot situhu ni hadirion ni debata na tutu. Untuk itu Tuhan bersyukur. Yesus bersyukur. Tuani do. Dang tua kapat dibisuk ni Portibion. Di patauho hadirionmu. Hatam. Gogom. Dohot pabahenanmu. Alay tua kahalak na ulo patutoru diri. Jadi kalau bahasa aslinya yang pintar di sini dohot nama roha.
dang pintar secara intelektual na lebih dominan maksud na disi. Alay halak sa tabi na marro hadiri. Halak sa tabi si jogal rukung. Manang didok mamusay si jogal baut. Ya. Siya mahalak nasay mga sako dirina. Tidak perlu orang lain. Maulo aja ko diskusi na si songonon. Olan neng rohana. Takya ditangihon hatani halak. Adong do hita songoni. Songon ama hita di tonga-tonga di bagasta. Iko ni mana? Songo panutuan ni. Takya martukar. Olan na metido terus di dia. Igijang. Ang gosong ni ina. Badong do mama dibawa ke tia istri. Adang muka amat tay. Nah. Dia tadi do si patai tampai sadari hamu. Ulu do si pata binerek soni di pesta. Pak, enak. Sini. Ayang gue natani ba majo. Pa. Kamari. Ang gue dari basong ni. Pa. Mami tok behita to. To narak ro bade. Lumayan do sono di bain. Pa enak. Menyingkir narupani. Sahirana dong arus distrik na belga na buy menyengat. Arong do songoni. Jadi memang ya kebersamaan itu sinergi amang. Memang buy do kita pestar. Ale kapestaran di jolma sebenarnya. Tumibo doi sianna adongi diutuk-utukna. Mulai terbuka imana kepada pendapat dan juga masukan dari orang lain. Jadang buy anggoau. Isi manganggoho. Dungi amang doho tamu inang didok Jesus mah olo amang aido di halo mohon roham sederhana do kalimaton alai di situ huni toruni rohai do hape panadayo tutuhani. Ternyata firman itu sudah disetting hanya berlaku untuk orang-orang yang rendah hati. Jangan kamu paksakan firman itu berlaku kepada orang yang tinggi hati. Takkan berlaku. Trinitatis itu juga takkan dimengerti oleh orang yang tinggi hati. Tungbuhay baik ko mabukai sadabi ulunay. Pamasukon parbinotohan itu bagas. Salirik suoloy mana-mana dadiri. Memang rikok do Tuhani diau. Memang rikok do Kristus diau. Ay sota lupau bonar. Ay sota lupau pitor. Ay sota lupau tikos. Ikon na ditukoli dua awas agabe parjabar di surga na pinarada ini debata. Jadi memang firman Tuhan itu, anugerah itu sendiri, pemahaman tentang Trinitatis itu sendiri sudah disetting Tuhan, sudah ditentukan Tuhan, hanya berlaku, hanya mengerti, hanya mampu dihidupi oleh siapa? Orang-orang yang mampu merendahkan apa? Merendahkan diri. Himolo somiat disi dohonota do. Itu hamar minggu hopo sianu. Aisa kurut doro. Ngeri do sifata terkadang. Ay ngamar minggu ho. Ola ni dia harwa. Binereng dongolum. Tong do puas paiso. Inna musa itu baru pani. Padahal sebenarnya maknanya yang paling dalam menyangkut soal bertuhan itu terkadang tidak di situ. Situ huna amang ngamarasik ko menyelesaikan persoalan musian nasing. Isi do tabuna na maragamay. So boy tersetik kita ngulutta. Dang boy taatur ngulutta. Tungbo hape gudang nihepeng mo. Gak bisa. Anggota pikiri gajang maubur ni ibutin. Itadamu do ibutin. Ide tadamu. Ayang gua lagi gudang nihepeng ini an. Batu dia do boy do marubati. Alai baku mungkin anu gajang do umur rinda tu siani nak peso marhepengon. Nggak bisa kita setting kehidupan kita. Kita hanya pasrah pasahaton nguluta ditoruni rohata tu debata sai mana na mangato. Jadi kebalikan diturpukon molotaja hamu se diudutna marroha songo dadanak mahamu. Asa tarjalo hamu anugrah hasitulu sadaon ni debata. Danak namar sigatung takas tu hadirion ni amana. Dakyara gudak danak dang mangan ni mana. Dakyara gudak danak tu holong ni rohan ni amana doh inangna. Tungbo hape juga di bapakna mamukul ibana molosala ibana
pos dorohana dung jamono manon togihonon na doi mulak tujabu. Jadi bersikaplah seperti itu. Jangan menggantungkan segala sesuatu terhadap dirimu, tapi lepaskan itu, gantungkan kepada Allah. Sebaliknya, jangan menyalipkan keberadaan dirimu atas tinggi hatimu, tapi biarlah keberadaan Kristus tersalib atas dirimu, supaya penyalipanmu bukan di dalam dirimu, tapi ada di dalam siapa? Di dalam Kristus itu sendiri. Atau ngamang dohot tamu inang hamu kana buat Bibil, jahamu mamu setutoru di dok Yesus mah Roma hamu tuau. Hamu akan loja jalan asorat kupasonang pehamu. Molo somal hita mangapuli sayod do tadok. Ima daida inna. Ay tersurat do di hatan itu hatta di son. Kola nibana do pangodian atta. Idok do di si Roma hamu tuau hamu akan nagale jalana sorat. Ternyata inang dang nagale secara fisik maksudna di si. Dang nagale secara ekonomi. Dang nagale marhite na mangadopi habot ni roha di si maksudna. Ternyata hagaleon ni zolma na di maksudna di si. Ima hagaleon ni zolma lau madungdung taringo tuhaluaon na hinirimna boy masa dinguluna. Amang do tamu inang molo so di pangasak ko jolma gogoni debata dinguluna galedo ibana. Edo. Kola nido tutu wado bayno na magpaditan ni mangasak kon gogoni Tuhani. Sebenarnya tak koreksi maju dirita ay hal-hal sederhana do. Isidungo hamu manugoti do hamu martangiang pasahat tonulom muna tu debata siulom muna sedari i. Kola ni maju na sangat sederhana rupani. Jadi mulai do disigale imak kahalak intelektual ni Yahudio. Diakui nasida marhagogo situtu danga dok keselamatan na asing. Sebenarnya jonok do nasida tu dia tu hadirion ni hagaleo. Halak na say margijang ni roha mangasakon akan adong di ibana jonok doi sebenarnya tu dia tu hagaleon. Alai halak na palua hodirina siani songod danaki gabe diodi hodirina tu hadirion ni debata, maka kelegaan itu akan menjadi bagian daripada dirinya. Upasonang pehamuna. Ai lambok do augaku jalan yang do nah upapor satu. Amang do tamu inang tidak ada lagi yang paling ringan dari agama Kristen. Ringan. Sugerim berlaku puasa di HKBP. Ngona pecat tamu sude. Songo puasa ni silomi. Ngona pecat tita sude. Dangi pecat sila bedah. Pecat tu hatai do hita. Alay amang do tamu inang dang disibe anugrah. Dang disibe haluaon nabi nande debata. Bukan di situ lagi. Dak songo kalaki be hita. Ada kewajiban zakat, ada kewajiban kurban, ada puasa. Jala diihot nasi songoni dope nasida. Ido nama pen nasida berlelah. Ido auga, ido beban. Itulah kuk dan kuk itu telah menjadi bagian daripada kaum intelektual Yahudi. Iban nedok Yesus Roma hamu tuau hamu akan loja jalan asorat. Untuk itu menjadi orang Kristen jangan mau capek dari segi spiritualitas. Biarlah engkau capek dari segi pekerjaan, tapi dari segi spiritualitas, dangadong benor ringan, dangadong benor ringan. Kalau terdeho rupani robu bani, sai sol ho do silang mi. Itor marurus do sude akai hot nama bain marsak roha. Alani amang doho tamu inang asa margogo situ huni hade batau ni dihita marsiajar mahita merendahkan diri. Taulah hom maulau tai lo mai mana na jumadihon. Alai pos rohatta tapake tikiro denggan tapangasak koni bana. Jala tapaloas mai mana mendesain. Biarlah Allah itu yang menjadi navigator dalam kehidupan kita ke arah yang Dia tujukan. Atong napinarsita ni debata unang gabi likang pardopahan ni debata tumiru rupana turus tu pangalahona ikon manotong doi di bagasak kita
tunga HP nama sadihita. Jaladang lomoro hani debata gabi disarbut. Manang dirampok oleh kekuatan dunia ini. Rupa Allah yang ada di dalam kita. Ketika dia pada awalnya menciptakan diri kita masing-masing. Margogo mahita di bagasan toruni roha. Amin.